Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уӕлцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Цал скъолайы баконд ӕрцыд карантин ӕмӕ иумиагӕй куыд уавӕр нӕ республикӕйы хӕцгӕнизтӕй куыд хъӕуы хи бахъахъхъӕнын? Лӕвӕрд цӕуынц льготон кредиттӕ, куыд фӕахъаз уыдзӕнис ацы хъуыддаг амалиуӕгад райтынг кӕнынӕн. Зеркальное прикосновение. Мӕскуыйы байгом Гобозты Владимиры нывты равдыст. Кавказ нывгӕнӕджы цӕстӕнгасӕй Мӕскуыйы байгом нӕ республикӕйы сгуыхт нывгӕнӕг Гобозты Владимиры нывты равдыст. Уырдӕм хуынд ӕрцыд президент Бибылты Анатоли дӕр. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг стыр аргъ скодта нывгӕнӕджы курдиатӕн ӕмӕ банысан кодта, уымӕн йӕ алы нывы дӕр ӕвдыст кӕй цӕуы ирон адӕмы удыгъӕд. Не мбӕстаг нывгӕнӕджы аивады тыххӕй иннӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дӕр загътой сӕ хъуыдытӕ. Президент Бибылты Анатолий хайад райста Мӕскуыйы Хуссар Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Гобозты Владимиры нывты равдыст байгом кӕныны цытджын церемонийы. Ацы ирд культурон цау ӕрӕмныхгонд ӕрцыд нывгӕнӕджы райгуырдыл 60 азы сӕххӕсты юбилеймӕ. Гобозты Владимиры хонынц ӕцӕг нывгӕнӕг, уымӕн ӕмӕ у ацы кадджын номы аккаг. Уый зындгонд у ӕрмӕст йӕ райгуырӕн бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ ма уымӕн ӕддейӕ дӕр. Нывгӕнӕджы конд нывтӕй алкӕцыйы дӕр ӕвдыст цӕуы ирон адӕмы удыгъӕд, банысан кодта йӕ раныхасы нӕ республикӕйы президент. Для нашего художника Владимира Георгиевича проводить выставку здесь, в стенах Московской городской думы, я считаю, что это очень почетно и очень важно уже в плане интеграционных процессов, которые, без сомнения, проходят между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия. Я искренне хочу поблагодарить Алексея Валерьевича за организацию вот этой выставки, что наш художник смог здесь представить свои работы и, конечно, поблагодарить посольство Республики Южная Осетия в Российской Федерации в лице Знаура Николаевича за те организационные мероприятия, которые были проделаны, чтобы вот это великолепие сегодня здесь состоялось. Я думаю, что в новом году вот это первое культурное мероприятие, которое происходит в Российской Федерации, здесь, в Московской городской думе, это серьезный аргумент для того, чтобы мы все были уверены, что у нас еще будет много возможностей делать шаги по узнаваемости нашей культуры. Равдыст байгом кӕныны церемонийы Мӕскуыйы горӕты Думӕйы сӕрдар Алексей Шапошников бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ организатортӕн, зындгонд нывгӕнӕджы куыстытимӕ сӕ кӕй базонгӕ кодтой, уый тыххӕй. Равдысты нывтӕ аивадуарзджытӕн фадат дӕттынц авторы миддуне ӕмӕ кавказаг царды сюжеттимӕ базонгӕ уӕвынӕн, кӕцытӕ ӕнгом баст сты дунейон аивадон традициимӕ. Произведениях искусства, которые сегодня находятся в Московской городской думе, смотря на них, мы можем видеть душу осетинского народа. Мы можем видеть те обычаи, те традиции, которые хранятся в семьях, хранятся замечательно в этом народе. Равдыст ахӕм номимӕ «Зеркальное прикосновение» равӕрд ӕрцыдысты нывгӕнӕджы хицӕн азты куыстытӕ. Гобозы фырт бузныджы ныхӕстӕ загъта равдыст чи сорганизаци кодта, уыдонӕн ӕмӕ радзырдта йӕ архайд ӕмӕ куыстыты тыххӕй. Большое спасибо всем здесь присутствующим. Большое спасибо за теплые слова в мой адрес. Спасибо за предоставленное пространство, площадку для выставки. Гобозты Владимир у Уӕрӕсейы нывгӕнджыты ӕхсӕнадӕмон федерацийы уӕнг, бирӕ ӕхсӕнадӕмон равдыстыты лауреат ӕмӕ Медичийы майданы кадджын кавалер. Уымӕн йӕ конд нывтӕ ӕфснайд сты бирӕ музейтӕ, стӕй Барселона, Валенси, Мадрид, Флоренс, Милан ӕмӕ Лондоны сӕрмагонд коллекцитӕ. Бязырты Стелла, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Уавӕр ахӕм карз нӕу ӕмӕ фӕдис хъӕр кӕнӕм, банысан кодта нӕ республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ. Уый нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕйӕн куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ грипп ӕмӕ ӕндӕр хӕцгӕ низтӕ апарахат сты ӕрмӕстдӕр цалдӕр ахуырадон уагдоны ӕмӕ уыдоны баконд ӕрцыд карантин. Фӕстаг бонты нӕ республикӕйы гриппӕй ӕмӕ ӕндӕр вирусон инфекцион низтӕй рынчын адӕмы нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уымӕ гӕсгӕ хицӕн скъолатӕ ӕмӕ скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдӕтты бакодтой карантин. Уый тыххӕй нын фехъусын кодтой санитарон-эпидемиологон станцӕйы. Уымӕ гӕсгӕ сомдон дыккӕгӕм январӕй 10 боны ӕмгъуыдмӕ сӕхгӕндзысты фыццӕгӕм, дыккӕгӕм, фӕндзӕм ӕмӕ дӕсӕм скъолатӕ, ӕвддӕсӕм, ӕстдӕсӕм ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм сабидӕттӕ. Цалдӕр скъола ӕмӕ сабидоны сыхгӕдтой республикӕйы районты дӕр. Уыдоны хсӕн Терегуаны, Дзауы ӕмӕ Дменисы скъолатӕ, афтӕ ма Гуфта ӕмӕ Къостайы хъӕуты сабидӕттӕ. Мы перешли на ежедневный мониторинг за заболеваемостью, за острыми респираторными инфекциями, за гриппом по всей республике. Посещаемость детей в школах и в детских садах в ежедневном режиме. Сегодня мы проанализировали посещаемость детей по всей республике, и мы посчитали необходимым приостановить деятельность в нескольких школах и детских садах и в городе Цхинвал, и в республике. Санитарон-эпидемиологон станцы кусджытӕ ӕрвылбон дӕр бӕрӕг кӕнынц гриппы аххосагӕн скъолатӕ ӕмӕ сабидӕттӕм цал сывӕллон не рбацыд, уыдон нымӕц. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыдоны бӕрц ахызт 2 процентӕй. Коцты Маринӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй республикӕйы районтӕм абаргӕ горӕты цӕрджыты хсӕн гриппӕй рынчын адӕм ис фылдӕр. Дело в том, что у нас в районах в основном это малокомплектные школы, поэтому там, если даже из шести детей уже заболеют двое, то уже это, скажем так, надо закрывать школу. Поэтому мы в дальнейшем будем отслеживать ситуацию, значит, по посещаемости детьми в школьных и дошкольных учреждениях, и в зависимости от ситуации, эпидситуации, будем принимать соответствующие меры. Коцты Маринӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, уавӕр ахӕм карз нӕу ӕмӕ фӕдис хъӕр кӕнӕм. Ацы хъуыддаг сӕйраджыдӕр баст у, ӕрвылаз дӕр зымӕджы респираторон низтӕ кӕй фӕзынынц, уыимӕ. Каждый год у нас одна и та же картина. Просто мы должны своевременно реагировать на те вызовы, которые бывают перед нами. Если больной имеется в доме, то лучше, конечно же, вызывать участкового на дом, и уже врач на месте решит, надо ли госпитализировать или амбулаторно лечить такого больного. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». 2001 азы цы фатертӕ бахъыгдард сты, уыдон се ппӕт дӕр хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой азы кӕронмӕ. Ахӕм хӕслӕвӕрд радта президент Бибылты Анатоли. Бирӕ фатерты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ныридӕгӕн сты фӕуынхъус. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Уыдтаты Аленӕ. Нӕ республикӕйы 2008 азы хӕсты цы бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзӕртты фатертӕ ныппырх сты, уыдон сӕрмагонд программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты цӕуынц арӕзт. Ахӕм фатерты нымӕц уыд 45, фӕлӕ бирӕтӕ сӕхи тыхтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕй сцалцӕг кодтой сӕ цӕрӕнуӕттӕ, ӕмӕ ма дзы аразинаг баззад 25. Уыдонӕй ныридӕгӕн цӕттӕ сты 21 фатеры. Ацы бонты ма Цхинвалы администрацийы коммуналон хӕдзарады кусджытӕ цалцӕг кӕнынц Джиоты Аланы проспектыл 131-ӕм хӕдзары 67 фатер. Конкретно вот в этой квартире ремонтные работы ведутся уже в течение 2 месяцев. Учитывая зимний период, нам приходится ждать, пока вот, чтобы стены высохли. Планируем до конца месяца вот закончить работы. Аразджытӕн 2 мӕймӕ бантыст фатеры кафель ӕмӕ ламинат сӕвӕрын, систӕ байсӕрдын, баззад ма сын лыстӕг куыстытӕ бакӕнын. Амӕй дарддӕр ма уыцы иу рӕстӕджы нӕ горӕты арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц ноджыдӕр ӕртӕ фатеры. Сыгъд ӕмӕ пырх хӕдзӕрттӕ сӕндидзын кӕныны фӕдыл программӕ кӕронмӕ ӕххӕст ӕрцӕудзӕн ацы аз. Должна была завершиться в прошлом году, но так как вот, учитывая вот зимний фактор, вот, и учитывая то, что они были внесены в список в последнюю очередь, то вот задержка вот из-за этого, из-за в этих четырех квартирах. Бязырты Валерий ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕджы хынцыд цӕуынц хӕдзары хицауы фӕндиӕгтӕ. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ рахицӕн кӕнын. Ацы фарстыл ныхас рагӕй цыд, ӕмӕ ныр экономикон райрӕзты министрад расидт сӕрмагонд конкурс. Куыд бандавдзӕнис кредит дӕттыны хъуыддаг амалиуӕгад райтынг кӕныныл? Куыд ӕй хъӕуы райсын, стӕй цы документтӕм гӕсгӕ цӕудзӕнис лӕвӕрд. Фарстытӕ рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Экономикон райрӕзты министрад расидт конкурс чысыл амалиуӕгады райрӕзты тыххӕй льготон кредиттӕ дӕттыны тыххӕй. Ацы программӕ кусы ныр ӕртыккаг аз ӕмӕ азӕй-азмӕ кӕны ӕнтыстджындӕр, фылдӕр кӕны рахицӕнгонд фӕрӕзты нымӕц дӕр. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ дӕттыны бюджет ацы аз уыдзӕн 27 милуан сомӕй фылдӕр. Бавдисгӕ бизнес-проектты хсӕн фыццаг рады хъусдард здӕхт цӕудзӕн фермерон хӕдзарадтӕм, кӕцытӕ сӕ архайды республикӕйы ифтонг кӕндзысты гъӕдджын хӕлцадон продукттӕй. Афтӕ ма уӕлдай хъусдард уыдзӕн рауагъдадон проекттӕм дӕр. Кредит райсыны тыххӕй амалиуӕггӕнджыты фыццаг бацӕуын хъӕуы экономикон райрӕзты министрадӕн Мӕскуыйы уынджы типографийы фыццаг уӕладзыджы цы управленийы цурдӕм ӕмӕ сӕм ӕрбавдисын хъӕуы бизнес-проекттӕм. Фарстатӕ дӕттынц росубосы кӕнынц парламентмӕ, президентмӕ, партиаты хистӕртӕм. Кредиттон куыд хъӕуы райсын, махӕй уже бирӕ хатт радзырдтон. Ӕмӕ ма нӕ рӕмбынӕг ӕмбарын кӕнӕм ерын, никӕдӕм хъӕуы цӕуын. Смах хъӕуы ныффыссын, кӕй хъӕуы льготный кредит, уый хъуамӕ ныффысса заявление, спредставлять кӕна бизнес-план. Уӕлӕ типография здание махӕн ис нӕ управлениетӕй сӕ иу. Кӕсетӕ, хосы фартотыл дӕтты жуоб. Мамитов Сослан у сӕ хистӕр. Мам кӕд искӕмӕ форстой исы, уӕд босы типографиямӕ ссарут нӕ управление коридорӕй. Бахизат уӕд Голливудӕн фӕзилдзыстут нӕ ӕппӕты кӕронӕй, бадынц нӕ управленийы кусджытӕ. Льготон кредит райсыны фӕдыл йӕ гӕххӕттытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ бадӕтта нӕ республикӕйы цӕрджытӕй алчидӕр, ӕмӕ стӕй сӕрмагонд къамис бӕрӕг кӕндзӕн, фыццаг рады чи хъуамӕ райса кредит, уыдоны. Специальный план та махӕн утвержденный бизнес-план дӕр, заявление дӕр. Ӕмӕ уырдӕм босытмӕ бомборын кӕнджысты. Цы хъӕуы ныффыссын, куыд хъӕуы цы хъӕуы бахӕссын, куыд хъӕуы ныффыссын, мах уыдӕттӕ алцыппӕт дӕр розилджысты уыд. Макӕдӕм босу кӕнут, макӕйуал хъыгдарут. Ӕссӕтӕ уырдӕм Минэкономикӕмӕ босытмӕ жуап ротчысты. Алы адӕймагӕн дӕр. Чысыл амалиуӕгады къабаз архайын кӕй фӕнды, уыдон цы документтӕ хъуамӕ бадӕттой, уыдон базонӕн ис нӕ республикӕйы хицауады сайтыл дӕр. Кредиттӕ раттыны фӕстӕ хъусдард здӕхт цӕудзӕн, уыдон куыд хаст цӕуынц, уымӕ. Уымӕ арӕзт ӕрцыд хъусдарды системӕ, кӕцыйы фӕрцы бӕрӕг цӕудзӕн, фӕрӕзтӕ нысанмӕздӕхтӕй хаст цӕуынц ӕви нӕ. Кредит райсӕн ис ӕртӕ азы ӕмгъуыдмӕ, азы мидӕг 5% фидгӕйӕ. Кӕд индивидуальный предприниматель стут, уӕд гӕнӕнимӕ индивидуальный предприниматель райса 1 миллион ион ӕхца. Кӕд уын юридический адрес исы, бон кӕд исы, уӕд уӕ бонмӕ миллион мӕрдӕг ион бахӕссот заявка. Кӕд 600 тысячи ион исут, 600 тысячи ион чи исы, кӕй фӕнды райсын, уыдонӕн хъуамӕ уа поручительтӕ, ӕртӕ поручителы. Ма 5% йӕ процент, годовой процент у 5%. Кредит райсын кӕй фӕнды амалиуӕг райтынг кӕныны фӕдыл, уыдонӕй куырдиӕттӕ ведомство исдзӕн 14 февралы онг. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Пайдаимӕ ӕрвитдзысты сӕ сӕрибар рӕстӕг. Дзауы фӕсивӕдӕн ӕввахс рӕстӕджы фадат уыдзӕнис ног хӕрзарӕзт спортивон залы спорты хицӕн хуызтӕй архайынӕн. Ацы хъуыддаг та бирӕбӕрцӕй бандавдзӕнис районы спортивон царды размӕцыдыл. Аразджытӕн абон уын саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Дзауы поселочы астӕуккаг скъолайӕн арӕзт цӕуӕг спортивон залы куыстытӕ сты фӕуӕнхъус. Ацы бонты бӕстыхайы цӕуынц мидӕггагон куыстытӕ, систӕ фесты сӕрст ӕмӕ ныр та рывналдзысты астӕрд аразынмӕ. Арӕзт цӕуы хъармгӕнӕн системӕ дӕр, залы ӕвӕрд ӕрцыдысты батареятӕ, монтаж ӕрцыдысты электроэнергийы хӕтӕлтӕ, ӕвӕрд цӕуынц дуӕрттӕ. Иудзырдӕй спортзал арӕзт цӕуы нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Завтра собираются уже подключить воду, поставить котел. И вот внутренние отделочные работы на стадии завершения. Так как минусовая температура, вот покрытие, наружное покрытие стен будет осуществляться в марте. Арӕзтадон куыстытӕ хӕст кӕнынц фирмӕ «Монолит»-ы кусджытӕ ӕмӕ сын сӕ архайдӕй нӕй рахъаст кӕнӕн. Уыдон сӕ куысты хӕст кӕнынц бӕстон ӕмӕ графикмӕ гӕсгӕ. Спортуарзджытӕн дыккӕгӕм уӕладзыгыл арӕзт ӕрцӕудзӕн тренажерон зал, кӕцы ифтонг ӕрцӕудзӕн нырыккон спортивон инвентарӕй. Арӕзт ма дзы ӕрцӕудзӕн хинайӕн кабинӕтӕ дӕр. Спортивон зал куы сырӕза, уӕд райцентры фӕсивӕдӕй кӕй бафӕнда, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн ам тренировкӕ кӕнын. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ тренажерон зал дих кӕй уыдзӕн дыууӕ хайыл сылгоймӕгтӕн ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕн. Ӕмӕ кусын куы райда, уӕд хорзӕрдӕм бандавдзӕн районы спортивон царды размӕцыдыл ӕмӕ фыццаджыдӕр та Дзауы скъолайы ахуыргӕнинӕгты спортивон хъомыладыл. В настоящее время уже люди подходят, говорят, что там будет, как там будет, будет ли возможность, чтобы тренировались женщины. Эта возможность будет. Мы попросили строителей, они дополнительно включили в тренажерном зале два санузла и две раздевалки. Одна мужская, одна женская. Все условия для того, чтобы молодежь занималась, полноценно занималась в любое время года спортом. Спортивон зал арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ куы фӕуой, уӕд цытджын ӕгъдауӕй лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы цау уыдзӕн марты мӕйы фыццаг ӕмбисы. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыд РИА Новости редакцийы ӕххӕстгӕнӕг продюсер Александр Кафидов ӕмӕ мастер-класс ауагъта нӕ республикӕйы журналисттӕн. Ныхасы сӕйраг темӕ уыд мультимедион журналистикӕйы бындуртӕ ахуыр кӕнын ӕмӕ ацы жанры уацхӕсджыты куысты хицӕндзинӕдтӕ. Журналисттӕн ма Александр Кафидов радзырдта фото ӕмӕ видео, стӕй монтаж кӕныны бындурон фарстыты фӕдыл. Опыт просто, да, ну вот, который как бы так словесно передается. Я даже не знаю, может, где-то есть записано, что записано на бумаге как закон. А в фотографии, в хорошей фотографии всегда должна присутствовать эмоция. Всегда. Эмоция, неважно от чего, это может быть эмоция, которая вызывается происходящим на ней, а это может быть эмоция человека, который находится на этой фотографии, да, и оценивает нечто происходящее. И вот это называется уже глубина фотографии. Нӕ алфӕмблай сыгъдӕгдзинад нӕхицӕй аразгӕ у, фӕлӕ, хъыгагӕн, алчи афтӕ нӕ хъуыды кӕны ӕмӕ сӕ брон фӕкалынц, кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕтты. Уымӕн ӕвдисӕн донбылтӕ ӕмӕ донхӕры къанаутӕ йедзаг кӕй вӕййынц цардуагон бронӕй. Цӕмӕй адӕм фылдӕр хъусдард здахой сыгъдӕгдзинадмӕ, уый тыххӕй та не мбӕстӕгтӕм радон хатт сидынц мелиорацийы кусджытӕ. Паддзахадон куыстуат мелиорацийы кусджытӕ сӕ хъус дарынц ӕмӕ хӕст кӕнынц, республикӕйы районты цы донхӕры къаналта ис, уыдон сыгъдӕг кӕныны куыстытӕ. Ацы бонты уыдон кусынц Къохатӕй Присы ӕхсӕн цы донхӕры къанал ис, уый ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныныл. Хъӕуы къаналӕн нӕдӕр у 12,8, 12 километрмӕ 800 метры. Хенджешаве ю вала коха исе и развилка. Надиошавд мени содиқар хелча вишердем, инесатарошав ашердем. Ай вартави сурук тоше баласта мен хедак фенут каяса систе хаудун канен qave ролик сакбутам сафилдаре тракторай фандок сорыстом. Ацы къанал сыгъдӕг кӕныныл кусы ӕрмӕстдӕр иу экскаватор, уый дӕр у зӕронд, арӕх фехӕлы ӕмӕ цалцӕг кӕныныл бахъӕуы бирӕ рӕстӕг. Афтӕмӕй та куыстыты гуырахст у егъау, уымӕн ӕмӕ къанал сыгъдӕг нӕ цыд бирӕ азты. Цӕмӕй сын фылдӕр бантыса, уый тыххӕй кусджытӕ кусынц суанг изӕрдалынгтӕм. Техниконӕй, самиглад нюхай, мӕнӕ ношезарвндедис эскаватор. Май кадивсохот куска кане, ртасохот кане ремут. Ямослош хош кане, хайор куска нише кане. Ӕргътӕ сыгъдӕг кӕнӕм, мӕнӕ техникон бӕззы. Ӕрдӕгбон бакусӕм, стӕй дыууӕ бон та ремонт кӕнын бахъӕуы. Техникон нӕй, афтӕ тыххӕй фыдӕбон тедтӕй кусӕм. Доны къаналтӕ сыгъдӕг кӕныны куыст райдайы ноябры мӕйы ӕмӕ ахӕссы суанг мартмӕ. Мелиорацийы управленийы кусджытӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй къаналтӕ кӕд ныссыгъдӕг кӕнынц, уӕддӕр сӕ цыбыр рӕстӕгмӕ цӕрджытӕ байдзаг кӕнынц арӕзтадон ӕмӕ цардуагон бронӕй. Уымӕ гӕсгӕ хатынц адӕммӕ, цӕмӕй ма ӕнӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ кӕной налфӕмблай, хъахъхъӕной ӕмӕ аудой налфӕмблай ӕрдзыл. Тыбылты Эльвира, Тъехты Джонни, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 1 градус уазал. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.